yawng ngwipyaw nga myit ga. Dai na na anhte bat mali a shana Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la ai lamang hta, ngai hku nna mungga htawn tsun na n-gun jaw na hkaw hkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya, dai na jawm n-gun la na mungga ga baw gaw, myit ru myit tsang hkrum, Yesu hpe myit dum ngu ai ga baw kata kaw, Chyum ga npawt hku nna, Shakawn Kungdawn 69, daw kaji 17 kaw na 19 hte, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6, daw kaji 10 kaw na 12 hpe npawt shatai nna, jawm n-gun la ga, ngu na ga saw mayu hku re. Ya, dai ni anhte a Myen mungdan na mabyin hpe myit dat yu yang, grai maroi nni na lam ni rai nga ai, shani shagu anhte shiga ni hta na lu nga ai ten re. Lai wa sai shaning, Covid a majaw anhte myit hkyi lit li hkrum nga ai aten ladaw hta, grai n hkoi shi yang, anhte ndai zawn rai na, mabyin manghkang bai byin ai majaw, grai myit hkyi lit li nga ahkying ten rai nga ai hpe myit dum let, ndai ga baw hku nna anhte jawm n-gun la na lam rai nga mali ai, ngu nna shawng nnan ga saw mayu ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, Karai Kasang gaw anhte ni hpe hpan tawn da nna kabai da ai Karai Kasang n re ai. Lit la woi awn bau sin nga ai Karai Kasang re ai. English hku rai gaw, တာဝန်ခံမှု တာဝန်ယူမှု ngu Myen ga ni hpe anhte myit dum na re. Ndai zawn rai nna, lit la ai Karai Kasang hpe kamsham ai ni anhte rai nga ga ai, ngu nna shawng nnan n-gun jaw mayu ai. Ngwipyaw kabu gara ai ten, myit ru yawn hkyen hkrum ai ten, mahkra hta, anhte hpe galoi mung n-gun jaw ai, anhte hte rau sha galoi mung n di n hka rau nga ai Karai Kasang re ngu hpe myit dum shum yu ai. Anhte shi hpe n dum malap kau dam rai timung, anhte hpe galoi mung makawp maga nga ai, lam woi nga ai wa re. Anhte hkrap nga ai ten hta, anhte a myi prwi hpe katsut kau ya ai Karai Kasang rai nga ai. Anhte yawn madai nga ai ten hta, anhte a matu myit mada shara jaw ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa gaw kaning nga a ta? Amu sha nga mu, ngai Karai Kasang rai nga ai chye mu, ngu nna galoi mung n-gun jaw nga ai Karai Kasang re lam sakse hkam dan nga ai re. Shakawn Kungdawn 23 daw kaji 1 kaw na 6 hta mung anhte yu ai. Yu shaloi, Yehowa ngai sagu hpe rai mawa rai nga ai. Ngai hpa mung n ra nngai. Sat lali ai udat shara hta ngai hpe hpum shangun nna ngwi ai hka kau de woi sa wa ai. Dai ni anhte gade myit ru myit tsang ai lam hkrum ai rai timung, anhte hpe ngwipyaw ai shara de woi sa lu ai Madu Karai Kasang re ngu hpe myit dum let n-gun la ga. Dai ni, Emanuela ngu ai Yesu Hkristu mung anhte hte rau rai nga ai. Anhte a matu kasi tai let, mungkan ga ntsa na myit ru myit tsang ai lam, agung alau lam mahkra hpe awng dang kau nna, wudang ntsa hta, agung alau mahkra hpe, mungkan hpe dang kau ni ai, ngu nna tsun let, dai ni anhte hte rau nga ai Karai Kasang e Yesu Hkristu rai nga ai ngu hpe ma, myit dum shum yu ai hku re. Kasi tai ai lam hta anhte yu shaloi, asak hkrung ai lam, anhte Yesu Hkristu a shangai wa ai kaw na, si ai ten du hkra, ni nkri, ruyak jam jau, lam mahkra hpe shi hkrum lai wa sai. Shangai ai hpang gade n na ai ten hta mung, hpyen yen mahta hku nna, shi hpe, la kasha ni hpe sat na nga ai kaw na, hprawng makoi yen ai hte anhte hpang mat wa sai lam hpe mu lu ai. Dai rai majaw gaw, ya du na laban shani gaw, hkrung mat wa laban nhtoi mung rai nga mali ai. Shi a asak hkrung ai lam mahkra hpe anhte yu mat wa yu shaloi, hpang shum wudang ntsa kaw jen kau hkram ngut ai hpang, masum ya ngu na nhtoi hta bai hkrung rawt wa ai, si du hpe du hkra awng dang kau nna, padang dip lu ai wa, padang hpe jaw ya lu ai wa hpe anhte dai ni anhte kamsham nga ga ai, ngu nna n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw, dai ni, tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte ni hpaw bawng hkalup hpung amyu masha ni, hpung masha ni gaw, ndai zawn rai nna ya byin hkrum hkra nga ai mabyin kata kaw nna myit ru ai lam sha n ga na re. Anhte ning shaning kru shaning jan, majan tsin-yam kata kaw anhte hkrum hkra lai wa sai. Anhte lai wa sai, 2015 ning na majan hta mung, anhte hpyen yen, anhte hpung masha ni sen mali daram nga ai kaw na, sen mi daram gaw anhte hpyen yen hku na nga ai kaw, Ya ndai laman gaw bai wa saga, ngu nna anhte yawng i masing ni gran rai nna, ya dum nta ni gap rai nna, hkyen lajang nga kata kaw, ya bai, i, hprawng ra na zawn, yen ra na zawn, ya hpawt ni hpawt din she anhte a matu grau nna nsin sin mat wa na zawn rai nna, anhte hkam sha ra nga ahkying ten rai nga ma li ai. Ndai zawn rai nna, shaning hku sha n-ga, i, anhte shaning kru shaning jan sha n-ga lai wa sai, 8 ning, Inglik a mayam kaw anhte nga lai wa sai hta n-ga, i, anhte ji nat Satan a mayam kata kaw anhte shaning 1000 hku nga lai wa sai ni rai ga ai, ngu hpe ma myit dum shum yu ai. Dai ni Wunpawng sha ni a labau hpe myit dat yu yang, mat mat maw sai kaw na pyi, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta anhte hpe woi la ai, lakawn la ai, re ai majaw gaw, dai ni mungkan hte chya mat wa hkra, bai galu kaba wa lu ai hpe myit dat yu shaloi, dai ni anhte kaning re ai i myit ru myit tsang ai lam, tsinyam tsindam lam, hpyen majan lam, anhte hkrum hkra rai timung, anhte n mat na sai, ngu ai, ndai makam gaw dai ni anhte kaw Karai Kasang jaw da sai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mahtang, nhtang shakawn nna, grau nna ngang grin ai amyu, mungdan lu ai amyu, jahtip jahpang, ahkaw ahkang lu ai amyu tai let, mungkan hpe daw jau nna, woi awn nna, lit lu ai ni she anhte rai saga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai ni, KBC Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw a ni anhte uhpung uhpawng gaw hte saga ai hte maren ya shaning 150 de du wa saga ai. Anhte shingran gaw hpa baw ta nga jang, mungkan hpe daw jau let, sasana galaw ai ni tai na, ngu nna Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 13 kaw na 16 hpe anhte npawt shatai nna, anhte a shingran hpe tawn da nga ga ai. Anhte a magam gasat gaw hpa baw ta nga jang, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni yawng, hkalup makam hkringhtawng hta myit hkrum ai hte sape majing tai let, wenyi myit masin, hkumhkrang bawng ring wa nna, kasi kaja tai na, ngu ai. Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33, Ehpesu 4:15 hta anhte npawt shatai nna, anhte a magam gasat hpe anhte tawn da ga ai. Anhte a bandung gaw hpa baw ta, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai Ehpesu 4:15 hpe anhte tawn da let, dai ni shaning 150 shaning de, ji nat a lata kaw na gare shaw la ai Karai Kasang a masing kata hta dai ni anhte hkawm sa nga saga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai hku re. Dai majaw, San Augustus ngu ai sara kaba wa kaning nga ta nga jang, lai wa sai aten ladaw na, Karai Kasang anhte hpe woi lakawn la ai zawn, dai ni na aban aprat hta mung, shi a tsawra myit hte anhte hpe lakawn la nga ai. Dai hte maren da, shawng lam mahkra a matu mung, Karai Kasang anhte hpe galoi mung karum la nga ai na lam hpe myit dum let, dai ni Karai Kasang hpe kamhpa nga ga, ngu nna, Saint Augustus gaw ndai hku na tsun nga ai hpe mung n-gun jaw mayu ai. Dai ni Wunpawng sha ni a lai sai prat, dai ni na prat, bai du wa na prat ban law law hta dai ni ngang kang ai, Karai Kasang a sasana mung bungli hpe matut na ginlen ai amyu ni she anhte tai wa ga. Ya myit ru ai lam hpe myit dum nna anhte myit n shayaw kau ga i, Yesu Hkristu a nni nkri hkam let mungkan hpe awng dang kau ai a kashu kasha ni rai nga ga ai hte maren i, dai ni ga shaka ningnan a i, chyum hpaji mu nu kaba rai nga ai anti scholar i, J.B. Philip gaw kaning nga ta nga jang, Christian are little Christ nga tsun da nga ai. Hkristan ni mahkra gaw Yesu kaji ni rai ga ai da. Yesu zawn zawn anhte gaw asak hkrung nna, Yesu hte ni bung pre hkra anhte asak hkrung rai yang, mungkan hpe awng dang kau na ni rai ga ai, ngu nna mung anhte hpe n-gun jaw da nga ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, ya byin nga ai mabyin ni hpe myit n daw ga, anhte myen ga malai nga i, dagawng hte nya manet daw bu ngu ai i, dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni, shaning 1000 hku ji nat Satan a kata kaw nga hta sha n-ga, Inglik mayam tai wa ai, dai hta shaning kru shaning jan anhte n tara ai gumshem hpyen hpe anhte gasat ai, ya dai ni du hkra rai nga ma li ai. Mat mat na rai yang, anhte moi mat mat na re ai timung, n mat ai sha, Karai Kasang a jai lang hkam ai amyu tai na matu anhte hpe lata la sai hpe myit dum ga i, George Muller ngu ai sara kaba kaning nga ta nga jang i, myit mada shara n nga sai aten masa hta rai timung i, anhte shinggyim masha a myi hte n mu lu ai, shinggyim masha lata hte n hkra lu ai i, lu hkra re ai mabyin ni byin mat wa ai kata kaw i, makam masham hte bai hpang mat wa lu lam re. Dai ni ngang kang ai makam masham sha anhte nga ra na re. Makam masham ngu gaw hpa baw ta nga jang i, tatut byin hkrum hkra nga ai mabyin mayak asak hkrung lam kata gaw, Karai Kasang hte rau sha asak hkrung ai lam re ai, ngu nna i Brother Lawrence ngu ai sara kaba mung anhte hpe n-gun tsun, n-gun jaw da lam hpe dai ni n-gun jaw mayu lam re law. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang hte rau sha anhte asak hkrung lam hpe i Karai Kasang kata hta ap nawng let asak hkrung sa wa na matu n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw dai ni anhte a makam masham i, anhte langai hkrai, Hkristan langai hkrai, langai hkrai gaw makam masham n-gun ja wa na matu yawng gaw myit mada nga ga ai re. Dai shaloi, dai ni anhte makam masham i n-gun ja wa na matu, anhte hpe i Karai Kasang shabyin ya ai mayak manghkang ni i ru yak ai lam ni mahkra hpe dai ni anhte gaw hkam la ra na re. Jam jau ai kata kaw anhte tawt lai jang she dai ni anhte a makam masham gaw ngang ai, kaba ai, ngu nna anhte hkam la ai ni re. Dai ni hkalup hkringhtawng wa wa ta nga jang, dai ni anhte i faith of our forefathers i, dai ni anhte a kaji kawa ni a makam hkringhtawng hta anhte npawt de ai lam re. I, anhte a kaji kawa ni anhte hkalup mahkaw labau hpe yu shaloi, dai ni anhte Hkristan makam a labau hpe yu shaloi, du daw sai hkaw, nni nkri, jam jau jam hkau hkam let, gawde da ai nawku hpung rai nga ma li ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa ni, akyu hpyi ai hte makam masham hta dai ni anhte gaw n-gun shadat ga i. Mungkan ting hta jawm lu nga ai tsi gaw hpa baw ta nga jang, akyu hpyi ai hte makam ngu ai tsi tawng kaba anhte jawm lu sha nga ai lam re ai, ngu nna i George Muller ngu ai sara kaba gaw dai hku na tsun da nga ai hpe n-gun jaw mayu ai. Ndai zawn rai nna, akyu hpyi ai hte makam masham hta anhte arang shatai ai lam gaw, i, Chyum laika hpe hti nna, i, n-gun la ai lam hta npawt rai nga ai. Chyum laika hpe n hti ai rai yang, anhte akyu gade hpyi timung, anhte a makam masham gaw n jat wa na re. Dai majaw, Chyum laika kaw na, i, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang lata la ai lam, amyu kaji kaw na amyu kaba tai wa hkra, gara hku nna Karai Kasang gaw shanhte hpe, i, lam woi wa lam ni hpe anhte hti la let n-gun la ga, i, Chyum laika kaw na myihtoi ni law law, i, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun ai a marang e, jam jau jam hkau hkrum ai lam ni law anhte hti let n-gun la ga. Hte maren, ga shaka ningnan prat hta, Yesu Hkristu shi nan mung, i, shangai ai kaw na, htu si du hkra, jam jau jam hkau ru yak ai lam law law hpe dang kau ai wa re ngu hpe anhte hti let n-gun la ga. Yesu akyu hpyi ai ga hpe myit dum shangun yu ai, Getsemane sun hta, i, wudang hkrun lam hpe shi hkawm sa sa na re. Dai rai majaw, ndai sun gaw Karai Kasang hte matut mahkai na akyu hpyi ai lam gaw, dai ni anhte a matu grai i kasi la hpa rai nga ma li ai. Sai sadat hte pru hkra, i, akyu hpyi ai ga gaw, i, n-gun la hpa kaba re. Ndai gawm hpe shalai kau lu yang, shalai kau ya rit, ngu ai akyu hpyi ga gaw, gade sha shi a matu, i, byin hkrum hkra wa nna tsin-yam a matu shi Karai Kasang kaw ap nawng ai lam re. Rai timung, Karai Kasang nang Wa ra ai hku sha rai nu ga, ngu nna tsun ai mungga hpe n-gun la shangun mayu ai. Dai ni, anhte a Myen mungdan a shiga ni amyu myu hpe anhte madat yu shaloi, ya April shata kaw she, ya May shata kaw she, i, June shata kaw she, grau nna sawng wa na zawn zawn, hpa zawn zawn nga i, grai myit yu na lam rai nga ma li ai. Dai majaw, ndai hkrun lam hpe anhte lai di kau lu na matu, dai ni, Yesu Hkristu a akyu hpyi ga hte maren, Karai Kasang e, nang ra ai hku sha rai nu ga, ngu nna i, tsun let, mayak manghkang mahkra hpe lai di kau lu na n-gun atsam rai hpe, dai ni anhte hkam la ga, ngu nna, dai ni myit ru myit tsang hkrum, Yesu hpe myit dum ngu ai ga baw kata kaw n-gun jaw mayu lam rai nga ai. Matut nna sha mung, George Muller ngu ai sara kaba kaning nga ta nga jang, mayak manghkang mahkra gaw anhte makam masham a matu lusha she re ai da. Yak hkak lam mahkra gaw anhte kamsham ai a n-gun atsam a matu lusha re, ngu ai ga si hpe mung dai ni n-gun la ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Tsawra ai nu wa ni, dai majaw hpang jahtum hku nna i, lam mali hte n-gun la ga, n-gun jaw mayu ai. Nambat langai, kasi madun dan ai Yesu a lam hpe anhte myit yu n-gun la ga. 1 Petru, daw kaba 2, daw kaji 19 hta, kaning rai nme law, marai langai ngai Karai Kasang hpe nawku nu ai majaw, mara n tawng n dawng n rawng timung, nni nkri hkrum nna, yawn hkyen hkrum let, shakut sharang nga a yang gaw, dai hta akyu lawm nga lu ai. Marai langai ngai Karai Kasang hpe nawku nna, i, mara n rawng timung, nni nkri hkrum ai rai yang, yawn hkyen hkrum ai rai yang, i, shakut sharang yang gaw, i, dai hta grai akyu kaba rawng ai lam hpe, 1 Petru daw kaba 2 kaji 19 hta tsun da nga ai. I, n tara ai majaw, zingri zingrat hkrum ai shaloi, hkam jan lu na matu i, kamsham ai n-gun lapyin rawng ra nga ga ai. Chyum laika hta i, akyu hpyi n-gun la ai lam hta aten n lu jang, i, makam masham n-gun rawng wa lu na matu n re, i, zingri zingrat ai hpe hkam lu na n re ngu nna, Yesu Hkristu a, i, asak hkrung lam hpe anhte yu nna n-gun la na lam rai nga ai. I, dai majaw, jam jau hkrum ai hpe tsang taw nga ai, hkrit taw nga ai rai yang, i, dai ni anhte gaw Yesu Hkristu a kasi hpe anhte gaw garai n la shi ni, garai n lu shi ni, garai n yu shi ni rai nga ai ngu hpe ma myit dum na lam rai ga ma li ai. Bai 1 Petru daw kaba 2 daw kaji 20 hta, nanhte yubak galaw ninglen, htwi ai, bye ai, hkrum sha nna, machyi sharang nga myit yang gaw, hpa arawng lu la na myit ta? Kaja ai amu galaw ninglen, nni nkri hkrum sha ai hte, machyi sharang nga myit yang gaw, dai gaw Karai Kasang a man e akyu rai nga ai. Dai ni anhte a kaji kawa ni law law Karai Kasang a marang e nni nkri law law hkam sha lai wa sai. Dai ni Myen mungdan, ngwipyaw ai mungdan, tara rap ra ai mungdan tai wa lu na matu, dai ni anhte ramma ni law law du taw sai hkaw nga ai. Ndai a shata lahkawng masum laman hta sha pyi, tsa kaba hku rai wa magang sai. Htawng rawng rim rum hkrum ai ni mung, hkying hku rai magang nga sai. Dai majaw, tengman ai lam a matu, tara ai lam, rap ra lam a matu, nni nkri hkrum ai lam gaw Karai Kasang a man hta i gade sha arawng akyu rai nga ai lam hpe anhte mu lu ai. 1 Petru daw kaba 2 daw kaji 21 hta matut na bai hti shaloi, dai lam gaw nanhte hpe shaga da ai lam rai nga ai. Hkristu mung nanhte a matu mara nni nkri hkrum wu ai hte, nanhte shi a hkang hta hkan nang lu myit ga, nanhte a matu ningli tawn da nu ai. Anhte a matu kasi ningli tawn da ai Yesu Hkristu a hkang hpe dai ni anhte hkan nang na re. Yesu a hpang hkan ai ni, Yesu zawn machyi hkam ga. Dai majaw nambat lahkawng gaw, hku na n-gun jaw mayu gaw, Yesu hte rau machyi hkam let dai ni anhte a shawng lam a matu hkyen lajang ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Tinang hkrai sha machyi hkam hkawm na matu n re ai. I, Yesu hte rau machyi hkam na matu Yesu shi nan n-gun jaw da nga ai. Roma laika daw kaba 8, daw kaji 16 kaw na 18 hta, anhte gaw Karai Kasang a kasha ni re ai lam hpe Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte a wenyi hte hkrum nna sakse hkam da lam hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang a kasha jet yang, Karai Kasang a sali wunli hkam la lu ra ai. I, dai ni anhte Karai Kasang lata la ai amyu anhte rai saga ai. I, 1 Petru daw kaji 2, 9 hta, i, nanhte gaw, i, Karai Kasang lata la ai amyu re. Dai majaw Karai Kasang a, i, lata la ai amyu re sai nga jang gaw, Karai Kasang a sali wunli, i, Myen ga hku nga jang gaw, su mawi, kau mawi, mahkra dai ni anhte hkam la na ni rai ga ai. Si yang mung Yesu hte rau si na, jam jau yang mung Yesu hte rau, chyeju sali wunli hkam la yang mung, Yesu hte rau kabu nna, i, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu rai nga ma li ai. Dai majaw, jam jau ai shaloi she, Yesu a, i, kasha n re ai, i, kabu ai ten, pyaw ai ten mahkra hta mung, i, Yesu a kasha langai mi hku nna asak hkrung ga. Kasa Pawlu hku nna mung, i, shi hkrum ai tsinyam gaw, Yesu hte shadawn n ram ai, shi tsun da nga ai. Yesu hte rau, i, jam jau hkam na matu shi mung n-gun jaw da lam hpe mu lu ai. Bai masum hku nna, Karai Kasang a tsawra ai myit anhte a kraw lawang hta e ru bang ya ma ni ai. Roma laika daw kaba 5, daw kaji 3 kaw na 5 du hkra, hti let n-gun jaw mayu hku re. Dai hta n-ga, tsinyam tsindam hta e mung anhte kabu gumrawng ga ai. Tsinyam tsindam mahtang gaw shakut sharang ai, shakut sharang ai gaw myit marai ai, myit marai ai gaw myit mada ai shabyin nga ai hpe anhte chye ga ai. Dai myit mada ai chyawm gaw, kaya kahpa hkrum mi ai n rai. Kaning rai nme law, anhte hpe jaw da sai Chyoi pra ai Wenyi e Karai Kasang a tsawra ai myit, anhte a kraw lawang hta e ru bang ya ma ni ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte a, i, Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte a wenyi hta ru bang da ya sai rai majaw gaw, i, Karai Kasang hte Karai Kasang a tsawra myit hta dai ni anhte hkawm sa ga, i, Yesu a ladat gaw hpa baw ta, i, machyi hkam ngut ai hpang pyaw lu na re ngu ai, i, အနာခံမှ အသာစံမယ် ngu ai, i, ladat hpe lang nga ai. Dai majaw, dai ni dinghku hpe gaw gap ai lam hta anhte yu ga, machyi hkam ai lam n nga jang, dai dinghku gaw galu kaba na lam n loi na re. Madu jan shing n rai, madu wa langai ngai gaw machyi hkam jang she, dai dinghku gaw galu kaba na, lahkawng yan machyi hkam de shakut jang gaw, dai dinghku gaw grau nna galu kaba na re. Dai hte maren, nawku hpung hta mung, i, machyi mahkam nna, Yesu machyi hkam ai zawn, nawku hpung woi ai ni, hpung masha ni law law ap nawng daw jau nna jawm gaw de rai yang, dai nawku hpung gaw, i, galu kaba na re. Dai hta n-ga, dai ni anhte mungdan, dai ni anhte mungkan, Machyi hkam ai n nga jang, anhte mungdan galoi mung simsa na lam n nga ai, tara rap na lam n nga ai. Dai ni anhte yawn hkyen hkrum let, myit prwi si hte, anhte a kashu kasha ni, anhte kanu kawa ni, anhte sai daw sai chyen ni, anhte hpung masha ni law law, hpyen yen tsinyam hku nna mung, dai ni n-gun madun ai hku nna mung, machyi hkam nga ma ai. Dai ni myit dum let n-gun jaw na lam rai ga ai. Dai majaw ni, Karai Kasang gaw tinang a kashu kasha ni hpe n hkam jan lu na daram, i, tsinyam chyindam n jaw ai hpe ma, n-gun jaw mayu ai, i. Anhte a ru rak tsinyam mahkra Karai Kasang kaw ap ga, ap da ga. Anhte, i, hkam jan lu na lam hpe sha Karai Kasang jaw ya nga ai hpe myit dum rai nna, i, Karai Kasang kaw anhte sit shang let n-gun la ga. 1 Petru daw kaba 5 daw kaji 6 ga 7 hta, dai rai nna Karai Kasang gaw ram ging ai aten e nanhte hpe shagrau shatsaw dat mi ga, shi a n-gun rawng ai lata npu e tinang dai myit anem nga mu. Shi nanhte hpe myit dum ya nga ai majaw, nanhte a myit ru myit tsang ai nlang hte nan shi a ntsa e kabai mara da mu. Dai ni, ram ging ai aten hta anhte hpe Karai Kasang shagrau tsaw na re. Dai ni anhte shaning 100 hku, shaning 1000 hku, jinat a kata kaw na nga ai timung, dai ni anhte hpawt ni hpawt din, anhte gaw grau nna tinang a jahpang mungdan ngu ai hpe hkam la rai nna, ngwipyaw ai mungdan hpe anhte gawgap lu na re ai hpe n-gun jaw mayu ai. Ya jahkring mi, gan hkam sha ra ai, kachyi sha re ai i gaw tsang la nga ai. Tsinyam chyindam gaw nachying kaba li, li la ai hte i, htani htana i hpung shingkang hpe anhte a matu mara shabyin ya na re ngu ai hpe i, dai ni anhte kamhpa ga na matu, 2 Korinhtu daw kaba 4, daw kaji 16 kaw na 18 hta anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte hkrum hkra nga ai tsinyam gaw jahkring sha re da, kachyi mi sha re da, dai ni anhte hkam la na chyeju mahtang grau nna i, htani htana hte seng ai i chyeju rai nga mali ai ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Bai mali hta i, tsinyam chyindam gaw anhte hpe kung kyang wa shangun ai lam re ngu hpe ma n-gun jaw mayu ai. Dai ni, Israela amyu masha ni hpe anhte yu shaloi, Karai Kasang lata la ai rai timung, lata la ai amyu rai timung, tsinyam chyindam amyu hkum hpe shanhte hkam sha i, bawng dung dawng rawng hkrum, mayam tai rai nna i, Hkanan mung de tsam mari she shang wa ai. Hkanan mung de shang wa shaloi mung i, majoi mi apyaw hte kata hkawk dum na shang wa n re. Kingyu ni law law dat nna, ladat amyu myu hte gasat zing la nna she shang wa ai. Dai ni makam masham lam, myit masa lam, i gasat gala lam, lam shagu hta kung kyang wa ai hpang she, Hkanan mungdan de shang wa lam hpe mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe kaji sha re kaw na amyu kaba tai wa hkra lata la ai shaloi, mahkrum madup tsinyam chyindam amyu myu hpe shawng jahkrum la nna she, mungdan de woi du wa hpe mu lu ai. Mawshe hpe lata la lam ai shaloi mung i, hkawhkam mahkrum madup, hkawhkam wang na mahkrum madup hpe mung la shangun ai hte maren, nam kata na mahkrum madup hpe mung shi jaw ya re nna, amyu masha ni hpe woi awn ai ningbaw kaja shabyin la hpe anhte mu lu ai. Mahkra gaw Karai Kasang a masing kaw sha rai nga mali ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Mahte ga kaba 5, daw kaji 10 kaw na 12 hta, Yesu a masing hpe asan sha mu lu ai. Kamsham ai ni yawng hte hkan nang hkan sa ai masing rai hpe anhte sharin la lu ai hku re. Dai majaw, hpang jahtum, Yesu a tara hte maren, Yesu hpe i myit dum let, shi hte rau hkawm sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni na mungga ga baw, dai na mungga ga baw gaw i, Yesu myit ru myit tsang hkrum, Yesu hpe myit dum ngu ai hte maren, Karai Kasang a tara hpe anhte i hkan nang hkan sa rai nna, i mungkan ga a tara lam ni hpe mung anhte gaw i n tawn kau ai sha, shada da hkungga lara ai hte, dip lu dip sha lam n nga ai sha, ngwipyaw ai tara rap ra mungdan anhte jawm gaw dai na lam rai nga mali ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai majaw hpang jahtum na, Chyum laika hku nna, i Marku laika daw kaba 8, daw kaji 34 hta, ngai hpang maga de hkan sa mayu ai ni kadai rai timung, tinang hkum hpe n dang kau nna, shi a wudang hpe hpai let, ngai kaw hkan nang ru ga, ngu nna Yesu tsun ai mungga hpe myit dum let, dai ni anhte i tinang wudang hpai na, wudang hkrun lam ngu gaw anhte n ngwi n pyaw ai, myit ru myit tsang ai lam, hkye ba lit ai lam rai nga ai hpe myit dum rai nna, Yesu a hpe hpang de hkan nang hkan sa ga, ngu na ndai lam hte gun jaw lam rai sai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.